Maman Pacalou, ta balle là, elle est toujours pas facile, facile à jouer. Hein. Bah oui, c'est vrai, Smarty. Hein. Pas facile de bien viser ce drapeau avec de l'eau partout, là. Et puis tu as dit que tu pouvais essayer des effets, non? Ouais, t'as raison. Ouais. Le drapeau est à gauche. Donc je vais tenter un draw en visant plutôt la partie droite du green. Allez, on y va. Ouf, ouf, la balle n'a pris aucun effet, mais elle est quand même restée collée au bord du green. Alors mon Pacalo, c'est génial ça, tu rates ton coup que tu veux faire, mais t'es quand même arrivé sur le green, en effet, Smarty. Cette fois-ci, j'ai bien visé, j'ai visé où il fallait, et je ne suis pas pénalisé d'avoir raté mon effet. Oui, mais comment ça se fait ça, mon Pacalo? Eh bien, refaisons un petit raisonnement simple avec un petit schéma. Je me force à faire un draw en visant plutôt la droite du green. Mais j'ai toujours mon erreur de plus ou moins de degrés hein, par rapport à cette ligne de visée, cette nouvelle ligne de visée. Si tu veux, mon Pacalo. Et alors, sur le schéma, on voit qu'au bout de 90 mètres de vol, l'erreur sera toujours de plus ou moins 3 mètres. Mais cette fois-ci, comme mon intention était de faire du draw, eh bien, si elle est ratée, j'arrive à plus ou moins 3 mètres du point visé, qui était donc à droite, hein, la balle est sève. Et si le draw prend bien, bah, se rapprocher du milieu du green, voire même du drapeau qui est à gauche. C'est génial ça, mon Pacalou. Mais tu aurais pu rater ton draw complètement et faire un méchant slice pouf dans l'eau à droite. Hein. Oui, t'as raison. Il faut apprendre, pour les coups qu'on maîtrise déjà, à appliquer des effets. Le fade, qui a tendance à incurver de la gauche vers la droite, ou le draw, de la droite vers la gauche. De sorte qu'on arrive à minimiser l'impact des écarts de destination. Mais il faut en effet, Smarty, bien les maîtriser, ces effets. Hein. Avant d'essayer sur les parcours à perte de balles faciles, comme ici. Allez, rendez-vous à la prochaine vignette, Smarty, pour d'autres aventures mathématico-physico-golfiques. Dehors, mon pacalou, dehors!